Tuh ngati kabeh
Mangingani pikiraki berbunga-bunga rohaki alani denggani basah sasadaho dingoluki manggohi nangakaki so jadi mubah noko di pangan rohaki ikon rap kita dua ratu dorong marang tutorua yot mata ngako hasia say hodi lampu nang sasadaho di rohaki say hot mahodi ngoki sasadaho di ngoki pada tema Tuhan isok rohani na bungon pada itu Tuhan takas do ale Tuhan di bogo pertemuan nami pada itu ini ma dinarao hak mahami bang Tuhan ya kunami kubagas do ale Tuhan ini ma nama dal pas masaho nama dondongi belum nami di bagasan saudara Tuhan maksud soni usan huk mahami na Tuhan kuboro kasa nami nang diulang nami saudara Tuhan dong belum kami di dosa kami nasakut digincang bisa lu panggil nabi Tuhan pada dosa Tuhan dulu urasi mahami sian harus nami asal tamahan matero pas-pas atau jalan matang yang nami marhiteo anak Yesus Kristus Tuhan nami martangnya kami guru amin kita sampai pengen diperjual orang tua. Ali Tuhan debata amanami na di banua kijang hodo na mga turhon pardongan sari peoni.
sida hodo dongan namion namarsakap naing marbagas jalan arodo nasida mangido pasu-pasu di bagasan asini roham pasu-pasu jalaramuti mana sida marhite-hite pak kolongim rajai mana sida marhite-hite top di porbadia asa mamukka jala marujung di bagasan dame pardongan saripeon nasidai lagi homa tagian namion ala ni asidu kolong di roham amin. Jadi memang sasit tongna molo huria GPP-on Oma Boy Dohonon udang dope naso manada jalan naso mapoto termasuk pengantin burwo. Opat kali kami pertemuan sebelum di pasu-pasu nasida di Bagas Sasadarion di Pamuhai mudok do nasida di Tadahamudo Jalahyado di Bigi Hamu gereja GBP belum inang. Baru ini kami mendengar melihat gereja GBP memang molos yang tertib acara sudah peribadahan hampir serupa do gereja HKBP, GKPI
akai dohot naungan dari bawah naungan Lutheran Protestan. Jadi Omma Huriata Huria GPP Pohantonga jala adong madua pagaran nami sada di Bahal Batu sada di Tarutong Kota. Jadi Omma resort Tapanuli Utara Toluma warni gereja GPP Gereja Protestan Persekutuan. Jadi bahasa Batak ado, bahasa Indonesia beadong. Alai ala rata-rata siang tapan Utara tuh kita bahasa Batak mahita saunari. Meluadongan non pengantin terus yang luar nadau siang Jakarta manang siang Jawa bahasa Indonesia. Ima songon perkenalan siang Huria molohami makubar sidison au padita teti buru pasaribu amang marga huta soit. Nah adong hampir onong bulan onomi mahami di tugason di Hurion. Jadi dua anak bawa di hami sada kelas 6 SD sada kelas 4 dalam masikola dona sida saunari. Ima songon perkenalan curhat dohon akalan nakasinya. Oke, hata di debata di batasan Pasarata para umat asadarion imas yang Kunisia Apostel Paulus bidu 2 Filipi bidu 2 ayat 2b sono madilok hatan di bata sada mahamu haholongan hamu di hamba mandor tahuan kainan dan di hangolongan di bangsa Tuhan Yesus Kristus. Mula di sada-sada instansi, contohnya malu sama nahami sada partita, adong do partikian, mana do jangka waktu di sada-sada Huria rotasi, mana mutasi. Jadi itu sada kebiasaan mana. Nomor 160 dan sada sampai 10. Thomas Jack Herli Sidalahi dohotnet linu paturuan ditahiro hamudo nuaing naing marbagas alaidang tamahalak Kristen marbagas songon si pelibegu atau tangiron hamu majolo hata ni debata taringo turuhut ni pardongan saripeon ni halak Kristen dung ditoppa debata jolmai dido iba nama dan dengan sasada bawai pucung hubain masada buru-buru pangurupi di ibana bahen akupni di dok Tuhan Yesus ganuh na paulakon na niolina iya soalani na marmainan na pangalak posado pangalak do na mabuat na sirangi atau na pinado muni debata dan jadi sirangon ni jolma opsa unang muruk hamu dopak nasida ikon marroha hamu madongani nasida sangapain hamu nasida songodongan panean di hanguluan nasora sudah dungi semonok do didok hata ni debata tuak ka buru-buru dioloi akka perempuan lima bawa nabi
pangaloina di Tuhani ay bawaido uluni partihuta songon Kristus uluni huriai ikon botor porman toman mardongan halapohon dohot hamenahon nitod parange ni boru-borui ima na arga di jolo ni debata dohot di jolo ni jolma atong songon akka nama parangeon ha tali debata mahamu sumolukon para sinirohaon dohot habasaron dohot haserepon ni roha mahamu mahasi paunean mahamu dohot masihasian saluhut riting ni roha muruk rimas panonggahion dohot pangisehioni dao masian hamu alai dikijang ni saluhut nai masih haholongan mahamu aido ruhut-ruhut ni nasundenggan dungi dame nasihat debatai ima mangarajai di bagasan rohamu jala saluhut nabi nahemunai marhite-hite hata manang pambayanan toto mai marhite-hite guan ni Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulau muna atong nung ngadi begi hata ni debata taringo turuhut pardongan sari peoni nama nukun maaw nuaing jumolo diho ale pangoli si Thomas Jack Herli silalahi olo doho makajongjokkon di jolo ni debata na uboto saluhut dohot di jolo ni angkadongan na pumudi son na dipangidorohando sinirli lumban toruan na niriritmon gabe dongan musaripe olo doho makahulungi bana siyan na saroham dohot mangulaho siyan na sa gogong kuhut marparangehon parange na badia rak dohot ibana na olo doho mga juaju dohot hagaleon na tungsura humurang parangena jalan na sotupa paulahong manang tadi konong ibana paima disirang ni hamatean hamu sogot molonang sadar ham manguloi saluhut nai alusima sian ias ni roha namanukku maaw dohot diho ale inang sineli borulubat toruan niririt ni si Thomas Jack Herli silalahi bahet dongan saripe naulo doho makajongjokkon di jolo ni debata nauboto saluhut dohot di jolo ni dongan napumudi son na dipangidorohando si jekon gabe sinodukmu olo doho makaholongi ibana siyan na saroham dohot marpangalaho na tore maradokpon ibana dohot marpangarangehon parange na badia pabuahlah Kristen ho jalan na satupal mahilolong ho manak tadi konongmu ibana pay madisirang ni hamatean hamu sogot molo na sadaro ham mangalui saluhut nai alusi mo di bagasan roha nayas Tapos saya dipagbugoy tuan ni maaw pagpapang sa makapakot hamu na pinadomo ni debata isagay sinirang ni debata sedapon Tuhan debata magulat mo terasi merohana didapakon Tuhan debata magulat mo jadi pasahon manabina Tuhan nomor 04 garis miring H3 GBB Tapanuli Utara 3 garis miring 1 garis miring 2025 Goar Thomas Jack Herli silalahi tubuh di hari 30 Mei tahun 1937 dohot Nelly
Lumban Toruan tubuh di hari 10 Desember 2022 lunga majalo paso-paso para bagason di Gereja Protestan Persekutuan GBP Pohatonga Tapanuli Utara Tolu di hari Jumat 31 Januari 2025. Hai suami, kasihilah istrimu sebagaimana Kristus telah mengasihi jemaat dan telah menyerahkan dirinya baginya. Efesus 5 ayat 25. Nabi nadomu di debata dan jadi sirangon ni jolma. Orang tua atau wali laki-laki si tua B silalahi pertanda tangan. Orang tua atau wali perempuan B lumban toruan pertanda tangan. Guru huria guru jemaat si tua guru etap bolon sarjana pendidikan. Pendeta Teti Borong Pasaribu sebagai pendeta resort Tapu Tolu Tapanuli Utara Tolu sonima macaha akte kawin nianakun ni huriata naung macalo pasu-pasu para bagasan di bagasan sadarion moleate mali Tuhan moleate manang dihita saluhuna. Puhut Mahita Papungon Peliang. Sa
Ali di bata aman amin na di banua kijang. Hodo haroruan ni saluhut selehon-lehon na dinggan dohut na saulibasa na mauliutus. Siya dinggan di basamnu ngadilihun jala di pasahat hoi tu hami. Pasahat hami masya na nilihun itu hami pilihan hamuletion nami tuwo. Sejalo mai gabe uap na khusus di jolong. Pasu-pasu mai jala ramuti asa upake hami pilihanon. Pati pulhon harajong dito matamani huriam dohot di portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amin. Rahmat dok mahita ditangyang ali aman amin. Dohot parsauran itu di Purbadia ma nama dongani mangaramuti ham saluhutna siang sadarion rodi saleleng ni lelengna. Amin. Burhat mahom uru rapot tangi aki dina duan kang desa
gabi mahal gabi mahal gabi mahal rapo lagi. Iya, mana tu lah. Lah kamu tunggu peti je. Dulu ada. Pas ada pun dia kan ni. Ada otik. Nak mana? Lagi bawa kamu rumah. Dia mau. Raja Wakuta, Luboy Magiamuna, si Raja di Gola nami. Molope, song dapat pahami, song dapat panotoro di zon, akar Raja nami, nahu tekan saluk di zon, dang na mga lidak penarok kami. Nanang matang yang kami Tuhan, asa marhiat, lasni rohanami, pitor gabi, parumen nami tujulan naryon. Atau akar Raja nami, molope buat pahami, totoranyon, imadalan nami, matangnya tutuhata, laos itu bangunan non, marhiti aka pasu-pasu muna, lumomi dihamura Raja nami. Atau dihita, ini apa? Oh, atong sebelum seributi di bahasa babatu majo acara tak. Yang memang di sini. Gabi emang. Jadi kita salutna asa tamulai acara tak tamalot-rota. Amang raja dan mulak kinun nabi hata buah senakani langsung mau biru hami tu hatani panotoran yang berkuting kami. Muari kami sampai nak beru nami. Asa bangari hami godang mula-mula. Mulai nanti mah kerusik ngamen nung ngaribat aku pahami so tuhatana persiliat tuai doh aka mangiro sangat pami sian akan dua-dua doh ulah-ulah nani baik nama sobat-sobat. Mulai dia mang nggak kosong-kosong. Dia hanya salutan tidak perpungani. Amang pargoci, bangema lihat jadi asa mangaliat kami di tongani alaman namion.
emang ini. Nabutar patupahami Bapak Doino gahamun saluk nadangi saya para pak komeras baru lagi ngas itu tuhat nama masuk-masui asagai para pak koilau patupota yakan dari kod debe jadi sauni marah hata huas kami atau ngasa tahu rudi tahu jungi tortorta dia mau bermusik ngami bahagia tenahu kultio tenain tukang ohatan bahagia kami sitio dio los baru masa tu hasahatan.
acara tung mahamu manang na sekalian mah ada yang bagus rata di terselutna nah jadi mulai tema di perpungata mulai tema di tuata di para partikianon di hamuna yang ginami di sok kamiro sian hahadulimuna do panabuli ima di narap hitama kalason di nang majalo pasu-pasu perbugason yang kota siap tuhata marhitina posonai si dohonon nami di pengantin sen hami memuna gabi keluarga namar habia ratu debata jala keluarga siului puda yang kena toro dohot kami di nama kalason pesta masuk-masuk ni anak nami do permen nami baik kamu mah godang naho bertusi mulai ate gabi anak gabi sima dapotan parsaulian asa Mr. Batu sama perlinggo manusia borok amat dari batado silihot tua horas mahita saluhna di parolo jadi di hamil tiu minat penguhatan danang mah dihari godek tiu las pedumunang mah tu hasil sudah orang orang matu dilihat di dari pason apal tongong mendidikyon di mana buk garion ini matu di nama kelas kita di tulang juga cijeng do tulang ini matu di nama ngalap pasu perbugasa sebagas negara kata marhiti kata marhiti apa tuh jadi sidona itu tulang dia dulu sama ya tulangnya jadi laki tulang nung tekas laki di bawah potongan dengan pendeta sama gue kan kayak ngadi pasang tulang tarak jadi kong rosong hasani para peliti nah dia kau ni apa ditanakin ikut jauh ada tong partana batu aku kan ini nakinannya kan ini jadi songoniro jadi tulang anggi amat itu martinangi mama ini di amat tanah martua nama di bata di partikiano di perpumatan ini mengalas kita di nama ngalap pas perugatan pulang ke bagas joni tuat temarite labosone sayang dia amat itu no di keluarga dengan tulang molsok kami akaburumuna burumuna kayak mangulai kedipli ikut berita berita horor semuanya nanaing bigun nami asa dong titik kinaneng ro molo tungarong suwasan nami sudah muna kaulah nami las maramuna jala hai ketong ikut hicama mangulahon sahak memang sahak asa jupang madohon nami songon hatani nama tua nama dokon asa pilar mataganing hawa anak mabalbaluna asima orang yang tahu nama tua di bata di dikina di pasu-pasu mana tulang anak manyan buha bajuna tulang iman nama ngalak song-songi do nang dipakatin nami dan nami di itu hatta nama tua di bata asa to kita sudah datang yang iman nama ngurut tulang nami apa do inang bau kairing ini sudah tulang apa sekodo akka maiko saruna titik-titik kinaneng salah itu dong ada nih lain apa sah dia mau masai satu lukma nah padoko nami bulan nami raja belum arong hatani nama tua nama dokon dan sudah ina pudun adik sakut dari belia
Molong ta sungo dia benar nami raja belum. Pangadu nami di hamuna sadu na ula nami. Lasmaro ni badamuna, lasmaro ni kedumuna. Tungkop dimunai na mga si hami. Mata boy jumagara. Tudi kiti dingro na lepson nami somos di pala tukanguna. So ngoni masih ilohon nami kamuna raja nami raja belum. Pe musik nami. Asal jur membeletok masa jur mula-mula. Berjalan menjadi hari godang mula nas pada rumah tu godang sebaik. Nama lami, mahami tu mersoba-soba. Tuhula dan yang mestalu nak. Asa berjalan menjadi. Amang baru, gue semarwat lagi. Di kisah bangunnya menurut kami. Sobat ni umna mi tahu masa tapi kami. Mulu tu hola tulang napa sana mi open lain. Na boy, usap bahami marihi telas ni rata di perpungut tak sadar. Lasmaroni badan di tuat tema menanggok kita jalan pasti kita menang kita marah. So ni mah, dia pepar mesin kami. Beda dong mari kami. Godang dia asal dia perlebihan dia perhoratan dihamin namar hula marmur. Beda nama lalunya.